Ready? Set, go! Game. Spelling challenge tayo. Game. Spell alde. Yung kagaling dito. Wait, L. Pag ano mo to, para makita. Sabay. Sabay. Sabay kayo eh. Okay, kuha parang isang try. Bang, bang. Spell bahay. Worse. Wait lang nga. Nangungopia si pa. Harap mo na agad! Huwag mo na ayusin! Wait lang! Wala! Ang layo sa akin! Tawa si Ibin. A game. Spell table. Tugi ka dyan. Kumakita yung B! Ang dami eh. Wait lang, wala na. Lugi na ako. Hindi ko makita. Nice. Hindi ko makita. Tawa, table. Isa lang ba yung B? Spell rose. Mali. Orse. Oh, nanalo yan! Ay! Sorry. Simo to. Daya niyo! Isip mo to hindi mapasa eh. Uy, daya! Tama na si Toto. Rose. Spell papaya. Lost to Devin. Ang dami dyan. Layo. Ow. Ay. Lost. Ayun. Uy, turo. Mauna na si Ibit. Yeah, wala na. Wait lang, nawawala yung... Yan eh. Tama, papaya. Lalayo na sa akin. Papa lang eh. Spell chair. Saan? Magbayang nakakaisa man yung mata na to. Kumakita eh. Saan? Talo si Ate G naman. Dalawa na letter ni Ate. What? Nawawala yung H. Wala nang H yung iba. Meron yan. Isa. Meron pa yan. Ay, nanalo rin. Kair. Tama. Kair. Chair. Tak-tak mo si Ryan na lang. Spell dagat. Dagat. Mali na pang tukin si Bato. Hindi ako na yan. Giwa! Giga! Marami eh. Nakabukod. Oh! Oh, gawa mo. Tama, Wala dagat. eh. Spell tabo. Nawa ka na naman. Layo. Si A. Nasaan yung B? Yan. Wait lang. Pagkabado ka, hindi ka makasalaman namin. Big. Tabo. No. Sana ako sabaw. Okay. Spell petal. Petal. Pep. Uy. Petal? Petal. Petal? Ah, talo na si Ate J. Panalo pa. Petal. Tama, petal.